Assalamualaikum. Balik lagi di channel gue. Oke, jadi kita lihat hasilnya setelah kemarin dipasang Solusi band, Solusi paralon ya kan nih. Ternyata dia gigit ya. Dia nggak lepas. Karena ini gue baru balik ini ke rumah gitu. Kemarin kan gue masangnya kemarin nih, terus dengan waktu yang sama kira-kira sore jam 5:30. Nah ini gue balik lagi ke rumah, ternyata dia nggak lepas. Jadi ternyata emang harus pakai ini ya. Nah ini untuk hari pertama nih, dia masih normal begini, belum lepas. Kita tunggu besok, coba besok lepas nggak ya kan, ini baru 1 hari kan. Nah, kita tunggu besok. Oke. Nah ini hari kedua, ternyata masih terpasang ya, jadi statusnya aman. Jadi saran gua emang kalau install air pump YAMANO ya, install ininya nih, selang penghubungnya, lu pakai ini Solusi pipa biar nggak lepas. Jadi lo lilit di sini, masukin selangnya, baru dikuatin lagi sama ini ring drat ini ya, biar kenceng. Jadi ini udah hari kedua aman ya, insyaallah seterusnya aman nih. Jadi lo bisa coba. Jadi nanti kalau lo beli mesin air pump ini nggak usah khawatir lagi dia lepas. Jadi nanti lo beli Solusi pipa, terus lo tambahin ya kan di sini, baru lo kencengin. Aman deh nih, ikan gua aman. Tuh. Juga sama, ikan gua aman itu banyak kan.